Udah, waduh, nggak beres. Kalau dia joget mah bisa yang ada pada pulang dah. Repot yang begini suruh joget mah. Udah, mendingan gak lu duduk dulu. Panggil biduan yang satu Iya, lagi siapa? Biduan kita yang satu lagi belum nyanyi. Kasihan ntar orang mari belum ngeliat. Iya. Iya. Ayo, kita panggil, kita sampir jemput. dia, kita Ada sampir. siapa? Miss Ani. Ani. Ani Naga Sakti Sakti. Untuk Anda. Miss Ani. Memang belum runtuh. Miss Ani. Dan segala Mana dia? Belum beruntung, jangan selalu gagal lagi. Oke, masih kembali ya bersama Naga Sakti untuk Anda. Spesial buat Ayah Suran, semoga berkah acaranya. Aduh, relasi baru Buat Dayak Timbat, Abang selamat nyasar nggak, datang. Bang? Iya, buat bos Limbat baru nyampe. Nyasar nggak, Bang? Nyasar. Iya, terima kasih buat bos Limbat. Spesial buat yang punya kawasan kampung belakang, buat Pak RT Hermawan yang punya Cikande. Buat channel Baba Ali. Siapa? kau pikirkan, batin tak kau hiraukan. Kesabaran tak lagi ku berikan. Jangan dendam yang harus ku nyalakan. Sebaiknya kau pikir dalam-dalam. Salahkah dosakah diri ini sehingga kau pergi dariku dan melupakanmu. Kau sendiri yang menjadi sebabnya. Luka hati ini semakin dalam. Oke, terima kasih. Baik, tentunya jangan dendam. Ini iya lagu apa? Sebotol minuman. Lagu enak mah tawa. Bunda kita nih ada. Oke, tentunya masih dihibur selalu bersama dutnya dari Naga Sakti Entertainment yang masih di bawah komando Bang Rian Rampak atau Player, iya, yang beralamat di Kalijaya Wates. Iya, didukung penuh bersama seni lenong Anita Naga Sakti yang punya Kalijaya Wates. Baik, itulah tadi satu tembang manis awal berjumpa perdana di kesempatan malam yang berbahagia ini, tepatnya di hari Rabu malam Kamis di rumahnya Ayah Iwan atas undangan meriah hajat atau hitanan. Yuk, kali ini kita lanjut lagi dengan sebuah lagu Sebotol Minuman. Ya, masih bersama Naga Sakti. Buat yang di depan sana. Jangan karena putus cinta kau lari ke minuman, kau mabuk-mabukan hingga lupa pulang. Sebotol minuman kau jadikan sahabat. Jangan karena putus cinta lupa segalanya. Selama hidupmu sebotol minuman jadi teman setia. Buat Bos Lima. Memang terlalu dalam luka yang abang derita, hingga siang malam temanmu hanya minuman. Memang terlalu dalam luka yang kau derita, Bos Limba. Siang malam temanmu hanya biduan. Jangan karena putus cinta kau lari ke minuman, kau mabuk-mabukan hingga lupa. Buat Bos Limbat. Kemana minuman kau jadikan sahabat. Asik. Ada tarik kepala apa ini? Menyawar apa ini? Bang apa namanya? OTW. Asik. Luka yang kau terima hingga siang malam temanmu hanya minuman. Masih buat Bos Limbat. Bebe. Memang terlalu dalam luka yang kau derita hingga siang malam temanmu hanya biduan. Arek. Jangan karena putus cinta minuman kau mabuk-mabukan hingga lupa pulang. Sepatah minuman jadi teman setia. Masih buat Bang Limbat. Buat Abang Bos Limbat. OTW. Bebe. Dicabut lagi. Sampai nyerah. Memang terlalu dalam luka yang abang derita hingga siang malam temanmu hanya biduan. Masih Bos Limbat. Memang terlalu dalam luka yang kau derita hingga siang malam temanmu hanya minuman. Jangan karena putus cinta kau lari ke minuman, kau mabuk-mabukan hingga lupa pulang. Sebotol minuman kau jadikan sahabat. Memang terlalu dalam luka yang kau derita hingga siang malam temanmu hanya minuman. Bos Limbat. Tarik dong. Memang terlalu dalam luka yang kau derita hingga siang malam temanmu hanya biduan. Jangan karena putus cinta kau lari ke Masih dilanjut. kau mabuk-mabukan hingga lupa pulang. Sebotol minuman kau Masih didikit. jadikan sahabat. Buat si abangnya. Hey. Memang terlalu dalam Ditarik abang. yang kau derita. Karena putus cinta. Masih buat Bos Nimbat. Kau mabuk-mabukan hingga punya bengkel cinta. Lupakan minuman, kau jadikan sahabat. Ya, Bersama Bos Bebe, Bos Nimbat. Masih buat Bos Nimbat. Buat ayah-ayah yang di sana punya lagu. Hey. Memang terlalu dalam luka yang kau derita, hingga siang malam temanmu hanya minuman. Memang terlalu dalam luka yang kau derita, hingga siang malam temanmu hanya biduan. Iya. Jangan karena putus cinta kau lari ke minuman, kau mabuk-mabukan hingga lupa pulang. Sebotol minuman kau jadikan sahabat. Iya, terima kasih buat Bos Limbat dan buat abangnya. Mau nyanyi, mau nyanyi. Ayo. Iya, duet yang enak mah. Ah udah, masih yang nggak bisa nyanyi. Bohong lah. Iya, makasih buat Bos Limbat. Iya. Tas kucuran bunga surgawi. Kita mah harapan kalau ada Bos Limbat mah. Pokoknya mah pulang mau bobolehan ya. Woi, ngobrol. Nah, ayo bos. Tukarin lagi, mau nukerin? Si. Tukarin nggak? Buset, suruh nyanyi gua ya. Jadi ketahuan bang, aduh, bukan penyanyi disuruh nyanyi. Oke, untuk kayak alur ya, selamat terhibur, semoga. Aku tak peduli kau milik siapa, apakah ku berdosa bila mencintaimu? Oh Nurlela, seandainya hari ini ku dapatkan cintamu, tak ingin aku lepaskan sampai memutih rambutku. Karena menyinta bukanlah dosa. Masih bisa digoyang buat abang-abangnya yang ada, buat bunda-bunda yang cantik ya, sorry nih. Dalam hati kecilku, aku bersumpah Oh milik siapa? Apakah ku berdosa bila mencintaimu? Oh Nurlela, seandainya hari ini ku dapatkan cintamu, tak ingin aku lepaskan sampai memutih rambutku. Karena menyinta bukanlah dosa. Masih diputar buat abang kita, buset. Jadi bonus. Aku berjanji dalam hati kecilku, aku bersumpah bukan di bibir saja. Nurlela percayalah, Nurlela sayang, aku tak peduli kau milik siapa. Apakah ku berdosa bila mencintaimu? Oh Nurlela, seandainya hari ini ku dapatkan cintamu, tak ingin aku lepaskan sampai memutih rambutku. Karena menyinta bukanlah dosa. Oke, terima kasih kesempatannya. Bentaran amat nyanyinya. Nih lu jangan kekerasan mulu. Punya bini nyampe mari pepadokan mulu. Cik, lau. Emang belum makan? Potong aja bang, potong. Iya, dipotong juga dagingnya kagak ada yang begini mah. Itu badan apa yang listrik? Tahu amat ini. Nih, Inces. Bangun. Emang kalau bayaran kurang goceng ngomelin saya ini yang begini. Ada omongnya biar kata begini kan nih. Biarin mati los lu lah. Tuh ucapin makasih buat Bos Liba. Ngomong emang lu gagu kita ngomong-ngomong. Dulu gua lagi gayam PA. Yeah. Emang ini sebenarnya lu perempuan apa lelaki? Lah gua abang kemarin ngorek-ngorek saya perempuan apa lelaki? Gua mau ngorek-ngorek lu, kata gua mah yang namanya orang lagi mabok. Kalau kata gua mau perempuan, pas gua buka sama bentuknya. Di mana sama? Nggak tahu lobang saya di sini sama di sini. Emang lu punya lobang? Aduh punya bang, ntar kita neng kencing di mana? Masa gua mau kencing dari si Anu? Yang begini dikasih lobang, jadi mah tutup aja rapetin. Apa? Bang masuk yuk, ada kamar. Mau ngapain? Kita berdua aja. Waduh nggak sanggup, repot urusannya malu masuk berdua mah. Nah, ayo. Mau ngapain? Ukur. Nah bang. Atau gedean lu punya gua sial. Aduh, ini Bunda Anita ini nemu di mana emang Bunda? Ini orang kayak gini nemu di mana? Oh di pintu air. Pantesan gua kemarin ke Sintanala nggak ada lu. Ngapain ngeliat gua di pintu air? Biasanya lu di pintu air Sintanala. Ini nggak main ya, kita nggak main. Kita mainnya Aeropoli. Waduh. Yuk kali ini. Kita panggil saja. Waduh jangan. Kalau dia nyanyi kafiran loh, yang belakang udah nyiapin lu. Kalau lu nyanyi. Nyiapin apa? No, yang belakang udah nyiapin. Iya, nyiapin apa? Bambu. Buat ngegedik lu. Bambu buat apa? Bambu buat ngegedik lu gitu. Buset, katanya mau gue maling motor kali. Yuk, kali ini kita goyang lagi, kita jemput lagi ada Miss Saini untuk Anda. Aduh, semangat, semangat. Ayo, kita panggilan saja artis kita yang datang lagi. Ayo, Nang, joget, joget. Asik. Cek, cek. Bos, mana bos? Apa kena gigi gua sih MC sialan tuh. Ya masih terima selalu ya. Buat bos Limba, buat bos, buat Bang Asep. Aduh ribet banget. Asep kan. Buat Bang Asep. Nah. Masih kembali buat Ayah Iwan. Semoga terhibur selalu, Ayah. Buat Bang Asep, buat Bos Limba yang punya kawasan Peru. Terbayang di mata di saat kau bersumpah berjanji setia. Buat Bos Limba. Sampai kini terasa masa hidup bersama dan penuh mesra. Ketika menyesatkan sukar ku lupakan, walau tinggal kenangan tetap kan ku kenang. Bos Limba. Ingatanku selalu tertuju kepadamu, meskipun masa lampau Bos Limba telah lama berlalu, ku terkenang selalu. Buat Bos Limba yang punya kawasan Peru. Asik, asik, ada sakti. Yang punya bengkel Peru. Buat Bos Limba, Asep. Buat Bos Limba. Di malam hitam gelap tiada cahaya bintang, aku tenggelam dalam gelombang hayal. Pikiranku melayang terbang tinggi di awan.